Anŭn mông anai kâo bơni kơ abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing nit kơmơi kiăng ră ruai hăng tơlơi phiăn kơ tơpul krŭ kơ met wa, khua mơduôn ta đưm đă hlâo dih. Yua anŭn anai rơnŭk anai met wa ah, yua hơget ƀing Yuan laih dơ̆ng ñu hil nač kơ ană Jrai mơ̆ng tơña Dega ta. Ƀu djơ̆ ñu hil phrâo anai ôh met wa. Anŭn tơlơi mơi kiăng răk brơi ih ƀuh klă hăng tơlơi thâo pơñen kơ tơlơi hơdră nač kơ Yuan ngă ta. Ñu hil ta mă mơ̆ng rơnŭk ơi yă ta đưm dih. Anŭn ñu hil kơ ta, ñu hil kơ ta gơ̆t, ñu hil kơ ta yua ta ƀu kiăng dŏ hăng ñu ôh, ƀu brơi ñu dŏ kiă kriê wai lăng ta ôh, yua anŭn ñu hil. Ñu lĕ kiăng nao sua nao gŏ lŏn ala ta, mơ̆ng ană ta ñu čăm, amĭ ama ta ñu pơdjai, kơnung djuai ñu ta ñu pơrai. Yua anŭn yơh. Ñu kiăng ngă tui anŭn. Samơ̆ met wa khua mơduôn ta đưm hmâo tơlơi rơgơi kơnuk kơna, laih dơ̆ng ƀu kiăng ôh kơ tơlơi anŭn, pơkơdơ̆ng glaĭ. Yua anŭn. Anŭn ñu yap, akŏ anai lĕ ñu yap anai met wa. Akŏ ñu iâu ñu lĕ anŭn, FULRO anai lĕ, ñu lĕ hồ sơ đen ñu lĕ, một tổ chức tội ác ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Ñu hơdôm ană ƀuôn sang ta. Anŭn ñu lĕ tơlơi hră mơar ƀing ƀrưm hia, ƀing kơtang ñu lĕ. Anŭn ñu lĕ ƀing ƀrưm hia ñu lĕ ta. Anai ñu pô pơhiăp anai, anai ñu djơ̆ mơ̆ hă, ñu lĕ anai. Kiăng đơ Liên Hợp Quốc quốc tế, ƀu hmâo yap ta mơnuih soh. Kăn yap ta mơnuih kah phung lĕ. Ih ƀuh mơ̆. Tơdah ta kah phung hiư̆m pă ñu tui nao pơ ta lĕ. Hiư̆m pă ih tui čem ñu dŏ mơ̆ng glai lĕ. Yua anŭn met wa ayŏng adơi plơi pla. Yua anŭn tơlơi mơi ƀuh anai lĕ mơi brơi tơ ih ƀuh klă lĕ thâo pơñen hăng tơlơi bruă kơ ñu ngă, laih dơ̆ng ñu mơdĕč mơdar plư ƀing ană ƀuôn sang ta, kiăng huĭ ih pih kơ tơlơi anai. Yua anŭn ñu lĕ anŭn hồ sơ đen anai lĕ một tổ chức ñu lĕ tội ác. Cuối cùng kơ FULRO ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Ñu mưč mač kơ ană ƀuôn sang ta pô. Yua anŭn kâo dŏ pơmĭn, dŏ kâo lăng hồ sơ anai lĕ ñu čih dah tăm thâo mơdĕč, ñu rai anŭn ta ƀuh anŭn tơlơi ñu, ñu lĕ kơ ñu pô. Hơnai thâo ñu lĕ, mơ̆ tơ, ñu yap kơ ơi yă plơi pla đưm đă hlâo dih. Ñu iâu mă mơ̆ng thun rơnŭk đưm đă ba Yarka. Kiăng ba Yarka hlâo, FULRO. Kiăng FULRO kơ dơ̆ng, ta anai jing Dega. Ih ƀuh. Yua anŭn met wa ayŏng adơi ta lĕ, ƀuh kâo anai ƀu djơ̆ FULRO kâo. Đa lĕ kâo anai ƀu djơ̆ Dega kâo. Ƀu ta ƀu djơ̆ FULRO, ta ƀu djơ̆ Dega lĕ kơ ta či ngă dơ̆ng. Djơ̆ mơ̆ ta ngă Mi dơ̆ng, djơ̆ mơ̆ ta ngă Prăng, djơ̆ mơ̆ ta ngă Yuan. Mơ̆ ôh met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Ta lĕ jing mơnuih FULRO, jing mơnuih Dega. Yua anŭn boh pơhiăp FULRO anŭn ih mă hră ih pơblang kơ lĕ. Ih ƀuh yơh. Tơlơi Prăng pơ anăn ta. Jing mơnuih arăng tŭ juă met wa. Boh pơhiăp FULRO anai. Yua anŭn ƀing Yuan ñu ƀu thâo hluh akŏ dlô kơpal. Akŏ dlô ƀu hmâo asar ôh, tơlang đôč. Ƀu hmâo tơlơi pơmĭn ôh. Ƀing đối với Đảng Cộng sản Việt Nam. Anai ƀuh met wa. Ñu ƀu hmâo dlô tơlơi hmâo tơlơi pơmĭn ôh. Anŭn anai ñu lĕ, mơ̆ ih lĕ Dega ñu lĕ ta đaŏ Dega dơ̆ng. Ƀôdah ih lĕ FULRO, ñu lĕ FULRO tội ác. Ih ƀuh yơh FULRO anai čim lŏn ala Hà Nội dah. Yua anŭn ñu hil pơmă kơ FULRO wơ̆t truh pơ Mi hơnai ƀu tui ngă lĕ FULRO. Dah lĕ ngă FULRO anŭn lĕ công ty ƀing Yuan ƀu tŭ jum ană ƀuôn sang mă bruă ôh. Ih ƀuh yơh. Kiăng lĕ mơnuih kơ ñu lĕ ta. Người Thượng, ñu iâu kơ ta, ih ƀuh. Người Thượng anai, dân tộc thiểu số ñu iâu ta. Người Tây Nguyên anai ñu lĕ, anŭn ñu lĕ. Ƀu brơi iâu ta FULRO ôh. Anŭn anai met wa ayŏng adơi plơi pla ta, ta khŏm kơčăng ră anai. Ta lĕ jing mơnuih FULRO. Ană mơnuih arăng tŭ juă, ta khŏm lŏn ala ta pô ôh. Anŭn kâo kiăng răk tơlơi Yuan met wa ayŏng adơi plơi pla, brơi ih ƀuh klă. Anŭn ñu lĕ anai, hăng tơlơi hơdră mơ̆ dah. Theo dòng lịch sử ñu lĕ, liên thành của tổ chức FULRO đã có từ thời đại nước ta còn chưa sánh bóng ngoại xâm. Nhiều tài liệu trong và ngoài nước liên hệ với chủ nghĩa đấu tranh bất bạo động, yêu cầu chấm dứt mọi chính sách phân biệt đối xử đối với các dân tộc thiểu số Việt Nam và nhà nước cầm quyền Ngô Đình Diệm. Này, ngày 1 tháng 5 năm 1958, một số trí thức ñu lĕ người Tây Nguyên ñu iâu từ dùng của thời kỳ đó là người Thượng, Do ông Y Bham Ênuôl, người Ê Đê, chủ trương, đã thành lập một tổ chức như lệ có tên gọi Bajaraka, mục tiêu kết nối các sắc tộc được cho là mạnh nhất và sinh sống lâu đời ở Tây Nguyên. Bajaraka là chữ viết tắt tên của bốn dân tộc, chủ yếu Ba Na, người Ba Na, người Jrai, người Stiêng, người Jrai. Lu tơlơi khăng tơlơi ană ƀôn sang ƀing Rơđê. Anŭn ñu hmâo ƀing Kơho, anŭn ñu hmâo lĕ hmâo pă tơpul. Anŭn arăng yap lĕ Bajaraka, thành sa boh hră anŭn Bajaraka. Yua anŭn, anŭn truh kiăng rơnŭk abih lĕ Bajaraka hiư̆m pă. Sơkơi anŭn kơ đại tá anŭn Vũ Linh, sơkơi anai. Ñu răk lĕ kơ tơlơi anai lĕ ta ƀuh anai mĕt wa. Sau khi 2 tháng kể từ ngày thành lập với chữ ký của ông Y Bham Ênuôl, ngày 25 tháng 7 năm 1958, Bajaraka gửi thư đến Tòa Đại sứ Pháp, Hoa Kỳ và Liên Hiệp Quốc tố cáo những hành vi phân biệt sắc tộc của nhà, như lệ, của nhà cầm quyền và yêu cầu các cường quốc can thiệp để người Thượng được độc lập trong khỏi Liên Hiệp Quốc. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn arăng rơkâo abih bang bruă ơi yă ta đưm đă rơkâo kơpdah leh. Ƀuh kơ tơlơi anai. Ta ƀu kiăng tŭ hăng ñu, ta rơkâo tơlơi găl lĕ, samơ̆ ñu lĕ ta lĕ, tui ăk lĕ ñu lĕ kơ ta. Ih ƀuh mĕt wa. Yua anŭn ta kâo lăng pô hră yŏng lịch sử ană Tây Nguyên mă ană Jrai brơi đưm lă hlâo dih anŭn mơ̆ng Bajaraka, kiăng Bajaraka ñu yap Phrô. Kiăng Phrô ta anai lĕ Đêga ta. Lu mĕt wa ayŏng adơi ta, mơ̆ng lĕ lơ̆ pô Phrô anŭn huĭ mă. Tơm năng dŏ pơ Mi anŭn ƀu khĭn hyu ôh. Hơnŭn dơ̆ng đă lĕ, rui đa. Huĭ kơ arăng pơdjai. Ƀu brơi lĕ Phrô, thậm chí anai hiăp kơ Mi, Mi kăn lĕ kăn brơi lĕ Phrô lơi. Ih ƀuh mơ̆. Ƀu ta lĕ ta ƀu djơ̆ Phrô kơ ta ngă. Ƀu ta lĕ ta ƀu djơ̆ mơnuih Đêga kơ ta kiăng ngă. Ta thâo plih mơ̆. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi ta pơñen ƀuh klă. Ta anăm čŭk lian ôh. Ih ƀuh Yuan lợi dụng ta anai. Các anh không phải người đạo Chúa đâu ñu lĕ, không phải tin Chúa. Các anh là người đạo Đêga ñu lĕ ƀuh. Đa lĕ ñu lĕ đạo Đêga, đưm đă hlâo dih wơ̆t mơ̆ thâo dŏ hơdip ñu ŏng đạo Sar Kơk tam ñu lĕ. Ƀuh yơh. Thậm chí tơlơi anŭn ñu ƀu thâo ñu hiăp. Ñu hmâo phân tích ôh pô pơhiăp. Kơ hiăp anai groh mơsĕ, tơlơi djruah ih ƀu jŏn yơh. Đối với Cộng sản Việt Nam anai. Ană Jrai ta hao lĕ tơ mơ̆n ană Jrai ta. Đêga kăn thâo, Phrô kăn thâo, Bajaraka lĕ kăn thâo. Nguyên nhân lý do hiư̆m pă hmâo, ta lĕ kiăng pơkah phung anai. Kiăng hmâo lŏn ala kiăng kơ pô. Yua mơ̆ng tơbiă kơ ñu, Cộng sản Việt Nam xâm lược, xâm lăng. Tơdah ñu hơdip hăng ta tơlơi phi ƀơ̆ng anai rin, lĕ ană ngă kơ ñu. Ñu hơdip, ñu nao sang ta, ñu khŏm tui gưt tơlơi phiăn ană Jrai brơi ta. Nao gah Đê tui gưt tơlơi phiăn Đê, nao gah Bahnar tui gưt tơlơi phiăn Bahnar, nao gah Jrai tui gưt tơlơi phiăn Jrai anai kah. Anai hmâo mơ̆n, ƀu hmâo ôh. Ih ƀuh. Yua anŭn kâo kiăng răk dơ̆ng jơlan dua anai dơ̆ng lĕ ñu lĕ trước đó, từ năm 1956, thực thi mục tiêu chống cộng ráo riết, triệt để ñu yêu cầu Hoa Kỳ xem xét hlâo dih dơ̆ng hăng tơlơi ƀing ñu rơkâo kơ tơlơi Hoa Kỳ. Samơ̆ mơ̆ng anŭn hiư̆m pă. Hlơi dŏ pă anih pô phŭn pô prŏng dih ƀu hmâo. Kơnơ̆ng hiăp hăng đại sứ đôč mĕt wa. Leh tơm ui ơi khua mĕt wa khŏm dŏ pơtlê, dŏ ƀơi pul Campuchia anai yơh. Yua ñu anŭn ñu lĕ các cố vấn quân sự Mỹ vào tận các buôn làng, đào tạo và trang bị vũ khí cho thanh niên Thượng. Họ tổ chức thành khối các đội quân sự như giàu chiến đấu ở Campuchia, rất nhiều nơi, khắp nơi trong vùng, trong nước, ngoài nước. Pơkơdơ̆ng hăng tơlơi ƀing phung Yuan rŏh anai. Yua anŭn ta ƀuh lu mơta mĕt wa, tơdah ta ƀu hmâo pơñen ôh, tơdah ta hmâo lăng ôh, ta lĕ ƀuh. Kâo lĕ yua, kâo lĕ, kâo ƀu kiăng Phrô ôh. Tăp năng kâo ƀu kiăng ôh, ta lĕ kâo mơnuih Đêga. Anŭn ta kơ pơmĭn glaĭ ayŏng adơi. Ta lĕ jing mơnuih ta ƀu kiăng arăng tŭ juă ta pô ôh. Pơ ta arăng hiư̆m arăng, arăng mơnuih arăng hmâo lŏn čar. Hmâo amĭ ama, hmâo plơi pla. Pơ ta mơnuih mơ̆ lŏn ala čar ta hmâo mơ̆. Hiư̆m pă lĕ ta ƀu kiă kriê lŏn čar ta pô. Lĕ brơi arăng lĕ. Ih mĭn lĕ. Anŭn tơlơi anai Yuan pia anŭn, kơnơ̆ng ta lĕ suy nghĩ suy ngẫm, kơ tơlơi pơhiăp kơ mơi ruă win ih, ayŏng adơi. Čim brĭm kơ hmâo hruh. Anai yơh. Mơjia kơ hmâo amăng. Arăng ruai kơ hmâo pôl ih kơ. Pơ ta ƀu kiăng tơpôl ôh, ƀu kiăng hmâo hruh, ƀu kiăng hmâo amăng kơ ta kiăng tơ. Tăp năng ta lĕ ta, ta anai mơnuih Jrai ta ngă hĭ mơnuih Yuan dơ̆ng. Ta mơnuih Đê lĕ ngă hĭ kiăng mơnuih Mi dơ̆ng. Yua anŭn ơ met wa, anŭn ta khŏm pơmĭn glaĭ abih bang. Arăng hiăp tŭ samơ̆ riêng kơ bản chất ih ƀu thâo plih ôh. Anŭn anai kâo pơhmutu hŏ. Ană mơnuih, tơlơi hơdip mơnuih rơla anai. Ih mă sa drơi kra, ih pơjing brơi ñu hơdip tui kơ mơnuih, mơnuih ñu djơ̆ mơ̆. Hŭt hĭ ñu thâo krăn ih, ih hrăm ñu thâo huă asơi, thâo mơnơi, thâo čô ih sơbu, thâo mă bruă lum ta. Samơ̆ kơnuih ñu anŭn lĕ, ñu ngă kuah kơtal ƀôdah ñu rơbat, ñu ƀu thâo plih ôh. Ăt kơnuih kra mơ̆. Tan phara hmâo phara ôh, khă dah ih kiăng lui abih bang kơnuih ih plih mơ̆. Tơlơi pơhiăp ih plih mơ̆, samơ̆ tơlơi anŭn, bruă mă ih anŭn, ñu ƀu thâo plih ôh. Anai ih rơbat mơsĕ đôč. Arăng krăn ih mơnuih Jrai. Tui mơi dŏ pơ Thái anai, mơi thâo. Ană Jrai tơ pê ta. Riêng pơ čar Thái mơi lăng ñu phara, ñu rơbat. Ñu rơbat lĕ ñu ƀu hmâo lăng hyu lăng pơkŏn lăng pơtih lăng anai ôh, ñu rơbat kơ kŏ. Ñu ƀuh ñu kăn hiăp tơm lĕ. Čar Thái anŭn. Pơ mơnuih Jrai tơ hiư̆m pă, ih lăng mơ̆ ataih cách xa anŭn lĕ 100 mét, 200 mét ih krăn tơm ñu, ñu rơbat. Ƀu kiăng lĕ, ih ƀuh čĕ kiăng ih lăng mơ̆ng ataih ih krăn ñu rơbat. Ôh, anŭn mơnuih mơ̆ng Việt Nam lĕ anŭn. Mơnuih Jrai anŭn. Ih kơ thâo ñu rơbat jing. Ñu rơbat ñu phara hăng mơnuih Thái. Ih krăn ñu tơ anŭn. Tơ anŭn met wa ta kiăng plih abih bang kơnuih ta ƀu thâo plih ôh. Anŭn mông anai hlâo abih mông lĕ ayŏng adơi amĭ ama, hlâo met nong kơ hŏk mơak ƀing ih krăp lăng. Kơt ih ƀuh mơi ruă ruê kăm tơm nôm ôh, ih lăng ih krăp pha pô mơnuih pơkŏn dơ̆ng. Laih dơ̆ng ih pơñen abih bang kơ hriă mơi pơhiăp Dega News anai lĕ brơi kơ ană ƀôn sang thâo hluh. Ană Dega News anai brơi kơ ană ƀôn sang thâo hmâo pran jua hur har thâo khăp kơ lŏn čar plơi pla ta pô, mrô sa thâo khăp mơ̆ng ană plơi pla. Ơi yă, kơnung djuai ta pô hlâo. Anŭn mông anai bơni ta ƀă anih ta ƀă blai.